Күүкэйтэн кубулҕаттаах хотуттар көр-күлүү театрын кыргыттара уонна Витек. Дьэ Витек, кыргыттаргын билиһиннэрэ. Явно билиһиннэрэн эжей Марабелла. Барок Полинка. Кылар Клава. Түс Туяра. Бастакы тапталым. Уонна Янка. Ыргый да былырын исти. Киэп туттубут Орел уол Витек ити курдук сорох кыргыттарын билиһиннэрдэ. Күүкэй ийэлэрэ, эбэлэрэ, кубулҕаттаах хотуттар диэн бэйэ дьону диэн театртан саҕыллан 5 сыл аннараа өттүгэр төрүттэммитэ. Манна бааллар учууталлар, иитээччилэр, дьаһалта үлэһиттэрэ уонна бэтэринээр кэрэ аҥардар. Бу мин билиҥҥи оруолум Түөс Туйаара диэн, бу Витек кэргэн кэпсэтэр диэн сыҥкаҕа оонньуохтаахпын. А так мин вайнерга били боруулаах хоһуллубутум, туох ветеринар оруолун оонньообутум. Уонна ото араас сыҥкаларга үксүн дьээдьэгин оруолларын оонньооччум бу дьаһаҥа чүөчү образыгар киирэн эрэбин. Мин бар, мин бар таптыыллар эпте. Ото кини атын таптыыр киһилээх үһү. Э, э, хайа, хайдахты? Отон Кими ким таптыырыйда? Ким кими таптыырыйда вообще? Өрө бүтүөх таптыыр. Кыргыттар араас оруолу барытын кыайа хото туталлар. Кэрэчээнэ кыыс уйаан иитээччитэ Наталина Федорова биһи харахпыт Витегунан биллэр. Бары да кинини уол оҕо диэн көрөбүт. Конкретный вопрос ыйытыҥ баш билэппинин. Э, оннукту. Ото бу хайдахан бу наһаа шөй кереманы кыз бу манда видео кукулуя хаалды, а? Отон тох вайнга уһулла баран испиппитсе. Аны буллана суолга тракторист жайжа баран ерте. Оны күлен жайбелен нагам жемен сынынан баран иһэн. Оны ровно ти хаян олосса жырда. Он давай ник устан көрөбүт жайжа болангын инден. Онтон хагаламмыта ча. Это кулга тахырбыттар чок кайдар бу, баш чок кайдар. А так, конечно, Янканы өлүм, ордоровун, конечно. Көр-күлүү театрын халаячыта Валентина Архангельская. Кинини Мирабелла онтон да атын образтарынан билебит. Бу кубулҕаттаах хотуттар тэрилиппит быйыл 5 сылбыт. Онтукайбытын боллаҕына бу муус устарга бенефиспытын оҥороору сылдьабыт. Уонна бу кыргыттар бу театрынан эрэ үлүһүйбэккэ хорохтор ыллыыллар, сорохтор үҥкүүгэ сылдьаллар, хорохтор бу театрга сылдьаллар. Клуб сыаналаргар тура көрдөөх сыҥкалар коруона хамсыгын кэмигэр ураты саҥа ньыманы тобулан баайын нөҥүө киэҥ эйгэни хаптылар. Кубулҕаттаах хотуттар бу вайнарын бэйэлэрэ төлөпүөҥҥэ устан таҥан таһаараллар. Ото мин основной обраһын Линкала Янкаҕа Янканы оонньуубун, онно Витекка эмиэ. Онно бу бэйэм холобура ити Инстаграмҥа, Инстаграм страница бэйэм видео гынабын, онно монтажтар буламмын улаханнык туохтарбын уларда хатаабаппын. Уонна ча массовай туохтарбытар була бары иҥэн араас оруоллардаахпыт. Холобура мен хайаан даҕананаар били атаах, доруобай хотун чүөчэлэр оонньуубун. Бу күннэргэ кыргыттар култуура салтатын түүҥҥү Сунтаар диэн Инстаграм биэриигэ кыттаары бэлэмнэнэллэр. Сунтаарга төрдүс маакка прямой эфирге көстө киириэхтээхпит. Э, ваш хото ходжын. Түүҥҥү Сунтаарга. Э, ого. Эче, Янка бассар оны бензин кутуохпут. А, Янкада. Бассар бассар оны бензин кутуохпут. Э, барам барам барахпытта. Билигин элбэх киһи кубулҕаттаах хотуттар тэттик киинэлэрин күүтэллэр. Онон кыргыттар кытаатыҥ, саҥа сонун вайнар өссө да элбии турдуннар. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Мария Кавлян Тускулана, Вячеслав Борисов.